Կը բարեւեմ քեզի եւ այսօր կ'ուզեմ իմ բաժնեկցութիւնս սկսիլ քեզի հարցնելով հարցումը, որ դուն գիտես, որ Աստուած կարող է քուկին վէրքերդ բժշկել, եթէ դուն իրեն յանձնես այդ վէրքերդ, որ դուն շալկած ես անցեալէն, յիշատակներէն, ինչ որ պատահած է քու կեանքիդ մէջ աղէտներ, եւ ատիկա քու կեանքիդ մէջն է, եւ քու կեանքիդ հետ կարծես դուն որքան կը մեծնաս, կ'աճիս, կը յառաջանաս, բայց ատոնք տակաւին հոն են։ Եւ ընդհանրապէս մեր կեանքին մէջ մինակ թէ մէկ սենք ցաւ ունեցած չենք ըլլար, տարբեր-տարբեր ցաւեր կ'ունենանք, տարբեր-տարբեր վիրաւորանքներ ստացած կ'ըլլանք, մերժուած կրնանք ըլլալ, բայց ամէն մէկուս կեանքին մէջ յատուկ մէկ բան մը կայ, որ մեր կեանքին վրայ շատ ազդած է ատիկա, որքան որ մենք կը խոստովանինք կամ կ'ուզենք ազատագրուիլ, բայց այդ վէրքը տակաւին հոն է, եւ շատ անգամ այդ վէրքդ պատճառ կ'ըլլայ, որ դուն չկարենաս վայելել Տէրոջը օրհնութիւնները, որովհետեւ ինչ որ կը փորձես դուն Տէրոջմով ընել, Աստուծոյ խօսքով ընել, բայց քու մէջդ, քուկին էութեանդ սոլիտ մէջը այդ տխրութիւնը կայ, այդ ամօթը կայ, այդ վախը կայ, որ դուն չես խոստովանած եւ տարիներ, տարիներ հետդ կը շալկես, որովհետեւ շատ պարզօրէն չես ըսած. «Տէր, առ ասոնք եւ չեմ ուզեր ասոնց վրայ մտածել»։ Եւ կամ կրնայ ըլլալ, որ ատոնք քեզի պատճառ եղած են, որ դուն միշտ ինքզինքդ ցաւի մէջ զգաս, միշտ տկար զգաս, միշտ մոռցուած զգաս, միշտ անտեսուած զգաս, մերժուած զգաս, բայց Աստուած կարող է ատոնք առնել եւ քեզի զօրաւոր մէկը դարձնել։ Շատ մարդիկ կան, որ հռչակաւոր են այս աշխարհին մէջ, անուն ունին, բայց այդ մարդիկը կախեալ չեն Աստուծմէ, բնաւ չեն գար Աստուծմէ, Աստուծոյ օգնութիւնը, Աստուծոյ իմաստութիւնը չեն խնդրեր, իրենց մարմինին, իրենց ուժերուն վստահած են, բայց Աստուած կը փնտռէ վիրաւոր մարդիկը, որպէսզի այդ վիրաւորները առնէ եւ գործածէ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Գիտես, երբ որ վիրաւոր մէկը կ'ըլլայ, վիրաւորը, զինուորը հիւանդանոց կ'երթայ բժշկուելու, բայց Աստուած ինքը կը բժշկէ, կը բժշկէ, կը մարզէ, որպէսզի քու ներքինդ աւելի հզօրացնէ, զօրացնէ եւ գործածէ ուրիշներուն համար։ Անոր համար այսօր աս հարցումը քեզի կ'ըսեմ, տակաւին կա՞յ քու կեանքիդ մէջ վէրք մը, որ դուն շալկած ես, անակնկալ բան մը պատահած է քու կեանքիդ մէջ, թերեւս զաւակ կորսնցուցած ես, թերեւս տունդ հրդեհ առած է, կրնայ ըլլալ, որ ամուսինդ քեզի շատ չարչարած է, կրնայ ըլլալ, որ դուն մեղքեր ըրած ես եւ ինքզինքդ չես ներած եւ տակաւին անոնք կը շալկես։ Տեսակաւոր բաներ կան, որ մարդ արարածը միշտ այսանկ կապանքի մէջ կը պահէ, բայց այսօր քեզի կ'ուզեմ ըսել, որ Աստուած կարող է քեզ բժշկել, Աստուած կարող է քու վէրքերդ բժշկել, եթէ դուն իրեն տանիս։ Մարդիկ քեզի կը մերժեն, բայց Աստուած քեզի չի մերժեր։ Դուն կ'ամչնաս մարդոցմէ, բայց Աստուած երբեք չ'ամչնար քու մեղքերէդ։ Եւ երբեք կարեւոր չէ ինչպիսի դուն անցեալ մը ունեցած ես։ Իրեն համար կարեւորը, որ դուն իրեն գաս, իրեն յանձնես եւ շարունակես իրեն քալել այդ կեանքը, որ քեզի համար տուած է։ Ամէն։ Եւ կ'ուզեմ քեզի համար մը տալ, օրինակի համար, Առաջին Կորնթացիս 1:26-էն 27-ը կ'ըսէ. «Արդարեւ դուք ձեր կոչումը կը տեսնաք, եղբայրներ, որ ոչ թէ մարմնի կողմանէ շատ իմաստուններ եւ ոչ թէ շատ զօրաւորներ եւ ոչ թէ շատ ազնուականներ կանչուեցան»։ Գիտես, այլեւս երբ որ Աստուծոյ գործը, թագաւորութիւնը առջեւ պիտի երթայ, Աստուած տկարները կ'ընտրէ եւ կ'ըսէ, որ բայց Աստուած աշխարհիս յիմարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով ընէ իմաստունները, եւ աշխարհի տկարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով ընէ զօրաւորները։ Դուն ինքզինքիդ համար արժէք չես տար, բայց Աստուծոյ համար դուն արժէքաւոր ես։ Կեանքիդ մէջ բաներ կան, որ չես հասած, չես իրականացուցած, բայց Աստուծոյ համար անոնք երբեք կարեւոր չեն։ Աստուած ինչ որ դուն ունիս, ատիկա կը գործածէ եւ քեզի աւելի կը զօրացնէ եւ կը բարձրացնէ, եւ բոլոր անոնք, որոնք քեզ գիտեն, կը զարմանան այդ զօրութիւնը, այդ հզօրութիւնը, որ դուն ունիս Տէրոջմով։ Եւ հոն է, որ դուն լոյս կ'ըլլաս Տէրոջը։ Բայց եթէ դուն պահուած մնաս եւ եթէ դուն միշտ ինքզինքդ անտեսես, միշտ թերագնահատես, դուն պիտի չկրնաս հասնիլ։ Դուն դուրսէն շատ գեղեցիկ պիտի երեւնաս, բայց իրական ներքինիդ մէջը դուն քուրձ հագած ես, դուն սուգ հագած ես, որովհետեւ քու մէջը դուն գիտես, որ ինչ է։ Բայց Եսայա 61-ին մէջ, որ շատ գեղեցիկ համար մըն է, որ կ'ըսէ. «Քու սուգդ Սիոնի սգաւորները որոշելու եւ անոնց մոխիրի տեղ փառք, սուգի տեղ ուրախութեան իւղ տալու»։ Ի՞նչ է այսօր սուգդ եւ ի՞նչ է այդ ներքին քուրձդ, մոխիրի պէս, որ քուկին մէջդ է։ Ատիկա Տէրը կ'ուզէ քեզի փոխել եւ Տէրը կ'ուզէ քեզի բժշկել։ Ամէն։ Եւ կ'ուզեմ ատիկա ըսել, որ շատ անգամ մարդիկ կան, որ միշտ կը նային իրենց չհասած տեղերը, միշտ կը նային իրենց ցաւերը, միշտ կը յիշեն իրենց անցեալը, բայց ինչո՞ւ չի նայիս այն ինչ բաները, որ դուն հասած ես քու կեանքիդ մէջը, եւ անոր շնորհակալ չըլլաս անոր, եւ փառք չի տաս Աստուծոյ։ Որովհետեւ դուն անոնցմէ շատ փորձառութիւն առիր։ Գիտես, երկու հոգի կ'երթան, որ գործի հարցազրոյց պիտի ունենան, եւ երկուքն ալ նոյն, ըսենք, վկայականը ունին, նոյն ուսումը ունին, բայց անոնցմէ մէկը փորձառու է։ Ո՞ր մէկը կ'առնեն։ Փորձառուն կ'առնեն։ Այսօր քու փորձառութիւններդ Տէրը կ'ուզէ գործածել, որ դուն ուրիշներուն լոյս ըլլաս եւ իրենց օգնես, որովհետեւ Տէրը չի նայիր արտաքինիդ, Տէրը չի նայիր դուն ինչ ունիս, Տէրը կը նայի ատ սիրտին, որ դուն խոնարհ ես եւ իրեն կու գաս, եւ ատ սիրտդ իրեն կու տաս, քու կեանքդ իրեն կու տաս, որպէսզի ինք առնէ, զինէ, նորը ընէ քու կեանքիդ մէջը եւ քեզի ազատագրէ, եւ քեզի յոյսով լեցնէ, եւ քեզի ուրախութիւն տայ։ Ես կ'ուզեմ առնել մեր օրինակը, որ ունինք, Տէր Յիսուս Քրիստոսն է, որ ինքը կ'ըսէ Եբրայեցիս 5:8-ին, 9-ին մէջ կ'ըսէ, թէպէտ ինք որդի է, բայց իր չարչարանքներէն հնազանդութիւն սորվեցաւ։ Ես աս համարը կը կարդամ եւ կը մտածեմ անգամներ, Տէր Յիսուս Քրիստոս որպէս, ինքը Աստուած էր, բայց որպէս Աստուծոյ զաւակ եկաւ, մարդ էր, չէ՞, երկրի վրայ, եւ ինքը կը խորհիս, որ պիտի կրնար խաչը ելլել առանց այդ փորձառութիւնները առնելու։ Այդ մարդիկ իրեն մերժեցին, մարդիկ իրեն վրան խնդացին, իրեն հալածեցին, ցաւցուցին, մերժեցին, անմեղ մարդ էր, եւ ինչ որ կ'ընէր, բարիք կ'ընէր, եւ իրեն խաչը հանեցին։ Պատրաստուած էր Յիսուսը։ Գիտես, կեանքի մէջ չեմ ըսեր, որ խաչը պիտի ելլենք, բայց ամէն օր դժուարութիւններ կան կեանքին մէջը, եւ այդ կեանքի դժուարութիւններուն մէջն է, որ մենք Յիսուսին պիտի նայինք եւ պիտի յաղթենք, որովհետեւ հաւատացեալը կանչուած է ոչ թէ որ ամէն իր կեանքին օրերը խաղաղութեամբ ըլլան, Տէրոջմով խաղաղութեամբ պիտի ունենան, ոչ թէ միշտ ուրախ ըլլան, Տէրոջմով ուրախ պիտի ըլլան։ Աս է, որ մենք պէտք է հասկնանք, սիրելիներ։ Աս է, որ մենք պէտք է հասկնանք։ Եւ օրինակի համար կ'ուզեմ ըսել, որ քեզի Առակաց 3:13-ի մէջ կ'ըսէ. «Օրհնուած է այն անձը, որ իմաստութիւն կը գտնէ, եւ այն մարդը, որ հանճար կը ստանայ»։ Ուրեմն մերին չարչարանքներն են, մերին նեղութիւններն են, որ մեզի երանելի կը դարձնէ, որովհետեւ անոնցմէ, եթէ մենք ուզենք Տէրոջը բերենք, իմաստութիւն կը գտնանք եւ հանճար կը ստանանք։ Տէրոջը քով անկարելի բան չկայ։ Անոր համար Տէրը կ'ուզէ այսօր քուկին վէրքերդ բժշկել, եթէ դուն իրեն բերես։ Տէրոջը համար ուրախութիւն է, որ ինքը քեզի բժշկէ եւ քեզի գործածէ իր թագաւորութեանը մէջ, եւ դուն Տէրոջը գնա եւ մի շալկեր ան ինչ որ քեզի այլեւս ծանր եղած է։ Կրնայ ըլլալ, որ անցեալը գոցած ես եւ մոռցած ես, բայց անգամներ ետ մէջտեղ կ'ելլէ, ետ կ'ելլէ, որովհետեւ հոն արմատախիլ չէ եղած։ Ուրեմն Տէրոջը բեր եւ գիտես, Սուրբ Գիրքի մէջ մենք կիներու մասին կը կարդանք, որ կիներ եւ այրեր, որոնք շատեր Յիսուսին դիմաց ելած են առանց ժամադրութեան, առանց իրեն ճանչնալուն, իսկ շատեր ալ հաւատքով իրեն մօտեցած են։ Օրինակի համար, օրինակը սամարացի կինը, որ ինք չէր գիտեր եւ մերժուած էր եւ Տէրոջը հանդիպեցաւ, իր կեանքը փոխուեցաւ։ Շնութեան մէջ բռնուող կինը, որ մարդիկ իրեն գործածեցին, իրեն անոնք, որոնք իրեն բերին եւ Յիսուսին առջեւ դրին, թերեւս անոնք էին, որ իր մարմինը գործածած էին, գիտես, բայց երբ որ Տէրոջը հանդիպեցաւ, Աստուած, Տէր Յիսուս իրեն ըսաւ. «Գնա, ես քեզի չեմ դատեր, չեմ դատապարտեր, բայց այլեւս մեղք մի գործեր»։ Օրինակի համար, կիներ կան, որ իրեն քով եկան, եւ կիներէն մէկը, որ իր աղջիկը դիւային կապանքներու մէջ էր, հրեայ չէր, եւ գնաց Յիսուսին եւ աղաչեց, համարձակօրէն իր դիմացը կերաւ, դիմացը կեցաւ, եւ Տէր Յիսուս իր հաւատքը տեսնելով ըսաւ. «Գնա եւ քու զաւակդ բժշկուած է»։ Կայ արիւնահոսութենէն տառապող կինը, որ ան ալ մերժուած էր իրենց հրէական օրէնքին համեմատ, բայց գնաց Յիսուսին հանդերձին դպաւ եւ բժշկուեցաւ։ Ուրեմն ամէն անգամ չէ որ Տէրը մեզի կը հանդիպի, բայց մենք ալ իրեն պիտի հանդիպինք, իրեն դուռը պիտի զարնենք, իրեն պիտի խնդրենք, որովհետեւ Տէրը կարող է քեզ բժշկել, Տէրը կարող է քու վէրքերդ բժշկել եւ քեզի նորը ընել, թեթեւցնել եւ խաղաղութիւն տալ։ Խնդրէ եւ քեզի Տէրը պիտի ընէ։ Ամէն։ Գիտես, ատիկա մտածէի այսօր, երբ որ ինչ որ ձեզի հետ պիտի բաժնեկցիմ, աշխարհի մէջ կ'ապրինք, որ շաբաթէ շաբաթ շատ մեծ փոփոխութիւններ կը տեսնանք, կը զարմանանք, ըլլայ հոգեւոր գետնի վրայ, ըլլայ հայրենիքի, ըլլայ աշխարհի, ըլլայ երկիրներու, եւ ամէն ինչ շատ արագ կը փոխուի, եւ որքան կը զգանք, որ, կը զգամ, որ մարդիկ որքան Աստուծոյ խօսքին պէտքը ունին, լուսաբանուելու, սորվելու, գիտութիւնը ստանալու։ Այո, ամէն մարդ չ'ուզեր։ Այն օրը բարեկամի հետ կը խօսէի, ես ինք շատ կը սիրեմ, շատ կը սիրեմ։ Տարիները որ Գանատա եկած եմ, առաջին անձը եղած է, որ իրեն ճանչցած եմ եւ 25 տարուայ մէջ երբեք չէ փոխուած։ Բայց երբ որ հազիւ կ'ուզեմ իրեն պզտիկ կտոր մը խօսք մը ըսել, արդէն կը զգամ, որ շատ ինքը գոհ պիտի չըլլայ լսելու։ Բայց արդեօք ես պէտք է դադրիմ իրեն խօսելու, կ'աղօթեմ իրեն համար, որ Աստուած իրեն սիրտը փոխէ եւ իրեն սիրտը կակուղցնէ եւ Աստուած իրեն սէրը իրեն յայտնէ։ Մենք ամէնքս կը հանդիպինք ասանկ պարագաներու, ամէն օր կ'ըլլանք, բայց պիտի չի յուսահատինք։ Եւ ատիկա մտածեցի, սիրելիներ, եւ կ'ուզեմ բաժնեկցիլ ձեզի, դուք իմ հոգեւոր ընտանիքս էք, օրինակի համար, շատ կազմակերպութիւններ կան կիներու, ըլլայ մեր հայ գաղութի մէջ, ըլլայ օտարներու մէջ, շատ ոչ հոգեւոր կազմակերպութիւններ կան, բայց արդեօք ժամանակը չէ՞, որ այս կազմակերպութիւնները մանաւանդ կիներու շարժումին մէջը, որտեւ կինն է, որ մայրն է, որ ընտանիքին համար պէտք է սորվի աղօթելը եւ դէմ կենալը չարին ամէն ուժերուն դէմ, չէ՞, ըլլայ իր զաւակներուն, ըլլայ իր ամուսինին, ըլլայ իր կեանքին, ընտանիքին։ Եթէ ատ կինը չի լսեր Աստուծոյ խօսքը, ինչպէ՞ս կրնայ ինքը պաշտպանուիլ, եթէ ատ կինը վէրքերով լեցուն է, կ'երթայ ատ հանդէսներուն, ատ հաւաքոյթներուն, շատ լաւ ինքզինքը արտաքինը գեղեցիկ կը պահէ, իր կը զարդարուի, շատ գեղեցիկ բան է, շատ, բայց եթէ ներսը մոխիր է, ներսը քուրձ հագած է, ատ կինը մէկ քանի ժամ պիտի փոխուի եւ տուն պիտի գայ եւ բան մը չկայ իր կեանքին մէջը։ Մի քանի ժամերու ուրախութիւն, փոփոխութիւն է։ Բայց եթէ ատ հանդէսներուն մէջ, ատ խրախճանքներուն մէջ, այսօր, երբ որ Աստուծոյ խօսքը կը մտնայ, այսօր եթէ Աստուծոյ խօսքը կը կարդացուի, 10 վայրկեան, քառորդ ժամ, եւ վերջը կը շարունակուի ինչ որ է հանդէսը, ինչ որ է դասախօսութիւնը, ատ կնկան հոգիին մէջ դուն սնունդ կը բերես Աստուծոյ խօսքով։ Աստուծոյ ներկայութիւնը կը հրաւիրես իր սրտին մէջ, եւ իր միտքը աւելի կը բացուի, աւելի կը հասկնայ։ Գիտես, այսօր ամէն կին պէտք ունի Աստուծոյ խօսքը։ Ժամանակներու մէջ ենք, սիրելիներ, որ չենք կրնար այլեւս լուռ մնալ, չենք կրնար անտարբեր ըլլալ։ Աստուծոյ սէրը պէտք ունի։ Ամէն մարդ Աստուծոյ սէրը ստանալու պէտք ունի։ Եթէ Աստուծոյ սէրը չունի, ինչպէ՞ս կրնաս սէր տալ։ Ես անձ մը գիտեմ, ամբողջ կեանքը չարչարուած է եւ իրեն ամուսինէն սէր չէ ստացած, իր զաւակներէն սէր չէ ստացած։ Ամուսիններ կան, գիտես, մեր հայ ժողովուրդի մէջ, որ եթէ իրենց կնկան աւոր խօսք մը ըսեն, իրենց կոմպլիման մը ընեն, տկար կը զգան։ Էրիկ մարդոց, հայ էրիկ մարդոց մտայնութիւնը։ Եւ աս կինը տարիներ կ'ապրի եւ սէր չէ ստացած։ Զգացումները չեն բժշկուած եւ զաւակները նոյն ձեւով կը շարունակուի իրենց յարաբերութիւնը տան մէջ։ Լաւ, ինչպէ՞ս աս կինը կրնայ հաւատալ, եթէ դուն իրեն սիրես։ Չի հաւատար։ Կը կարծէ, որ դուն իրեն կը մօտենաս ու նա իրենմէ օգուտ մը կ'ուզես քաղել։ Այն անձը, որ սէր չէ ստացած, չի կրնար հաւատալ, որ դուն իրեն կը սիրես, կամ չի կրնար քեզի սէր տալ, որովհետեւ ինք չունի որ տայ։ Բայց այսօր աղօթէ, թէ դուն անոնցմէ ես, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս իր սէրովը լեցնէ քեզի։ Իր սէրն է, որ քեզի պիտի բուժէ, իր սէրն է, որ քեզի պիտի դպնայ, պիտի հպի քեզի, եւ քուկին ամբողջ էութիւնդ պիտի փոխէ, քեզի նոր կեանք պիտի տայ։ Եթէ սամարացի կնկան ըրաւ, եթէ արիւնահոսութեան տառապող կնկան ըրաւ, եթէ ատ կինը, որ համարձակութեամբ մօտեցաւ եւ իր աղջկան դիւային ամէն կապանքներէն արձակուեցաւ, ան հայրը, որ Յիսուսի մօտեցաւ իր էպիլեպսի ունեցող զաւակին համար բժշկութիւն, ազատագրութիւն ստանալու համար, այսօր քեզի պիտի չընէ, այսօր ինծի պիտի չընէ, պիտի ընէ։ Մօտեցիր իրեն, մօտեցիր եւ իրեն զաւակ եղիր։ Եւ հետդ անգամ մը եւս կը կրկնեմ, թերեւս Տէրն է, որ սրտիս վրայ դրաւ ասիկա այս առտու, որ դուն եթէ պատասխանատու ես հայ ժողովուրդին եւ, ըսենք թէ, կազմակերպութիւններուն մէջ, տարբեր կազմակերպութիւններուն մէջ, անպայման այլեւս դուն Աստուծոյ խօսքը մտցնես եւ հրաւիրես, որպէսզի ատ քու ձեր ծառայութիւնը Աստուծոյ փառքին համար ըլլայ, եւ ատ դաստիարակութիւնը, ատ ուսուցմունքը շատ աւելի օգտակար պիտի ըլլայ Աստուծոյ խօսքով սկսելու, քան թէ առանց անոր։ որովհետեւ կին մը որ կու գայ, արդէն կին մը կը կարդայ, կը լսէ, բայց կին մը որ Աստուծոյ խօսքը չի լսեր, Աստուծոյ ձայնը չի լսեր, դուն պէտք է իրեն ճամբայ բանաս, դուն պէտք է ունենաս ատիկա, որպէսզի իրեն օգնես եւ հրաւիրես։ Կը սիրենք Աստուծոյ եւ կը բաժնեկցինք ինչ որ Աստուած կը դնէ մեր սրտին մէջը։ Եւ Յայտնութիւն Յովհաննուն, որ հիմա կը սերտենք Փիթըր Նիկոսեանի մէջ, չեմ գիտեր եթէ կը հետեւիս, անպայման հետեւէ, անպայման լսէ, շատ բաներ պիտի սորվիս։ Եւ Յայտնութեան գիրքը, որ եթէ դուն կը կարծէիր վախնալիք է, ընդհակառակը շատ յոյսի գիրք մըն է, եթէ լաւ սկսիս հասկնալ մեկնաբանութիւնը։ Քիչ մը նիւթէս շեղեցայ, բայց վերջաւորութեան կ'ուզեմ ըսել, անգամ մը եւս կ'ուզեմ վերջացնել համարով մը, որ կ'ըսէ, նորէն, Եսայեայ 54:11-ը, որ կ'ըսէ. «Ով փոթորիկէ զարնուած, անմխիթար ողորմելի, ես քու քարերդ գոյնզգոյն պիտի ընեմ։ Դուն որ յոյս չունիս, դուն որ անմխիթար ես, դուն որ զարնուած ես ամբողջ կեանքդ ցաւերով, աղէտներով, դէպքերով, ամէն տեսակ դժուարութիւններով, եթէ դուն Տէրոջը գաս, ինքը քեզի պիտի կ'ըսէ. «Ով փոթորիկէ զարնուած, անմխիթար»։ Աս խօսքը կ'ըսէ Տէր Յիսուս Քրիստոս ապագայ Երուսաղէմին համար Եսայեայ մարգարէին միջոցաւ։ Բայց առ աս համարը քեզի. «Ով փոթորիկէ զարնուած, անմխիթար ողորմելի, ահա ես քու քարերդ գոյնզգոյն պիտի ընեմ, քու ցաւերդ, քու վէրքերդ Տէրը գոյնզգոյն պիտի ընէ, քեզ շափիւղաներով պիտի հիմնեմ»։ Քեզ շափիւղաներով, շափիւղան ի՞նչքն է, թիւրքուազ քարն է, կապոյտ եւ կանաչ, որ Աւետարանին մէջ շատ անգամներ յիշուած է որպէս գեղեցկութիւն եւ հարստութիւն։ Ուրեմն Տէրը ատ քու ամէն մէկ ցաւերդ որ կան, քեզի գոյնզգոյն քարերով քեզի պիտի հիմնէ։ Աս խոստումը կրնաս առնել քու կեանքիդ մէջ, եթէ հաւատաս, եթէ որոշես, որ Տէրը քու միտքդ, քու զգացումներդ, քու ուղեղդ եւ քու մարմինդ բժշկէ։ Կը սիրեմ ձեզի Քրիստոսի սէրով, եղէք օրհնուած, եղէք սիրուած եւ սկսինք կեանքը նոր։ Շատերդ կան, որ 40-օրեայ պահքի մէջ են, ծոմապահութեան մէջ են, միեւնոյն ատեն կը զրկես ինքզինքդ, կը դիսիպլին կ'ընես քու մարմինդ, միեւնոյն ատեն ալ աշխատէ ներքինիդ վրայ։ Եւ Տէրոջը բեր ինչ բաներ կան, որ քեզի ցաւ կը պատճառեն, որ Տէրը բոլորը բժշկէ եւ ատոնք արմատախիլ ընէ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով, ամէն։